Шимал Кавказны эм ариу джерлерине бири, джашил чегетлеге бёленнген Уллу Къобанны джагъасында къуралгъан Минги тауну этегинде орун алгъан Къарачай-Черкес Республика. Эресейни 85 субъектини ичинде кесини энчи орнун тутады. Тамырлы миллетлери кёб болгъаны себебли республика атны джюрютеди. 14 300 квадрат километр джери бла 78-чи орунну алады къралда. Миллетини саны бла 75-чи орундады. Республикада 472 000 адам джашайды. Къарачай-Черкесия Шимал-Кюнбатыш Кавказны тауларында эмда таулагъа джууукъ джерлеринде орун алгъанды. Кюнбатышында Краснодар край бла чеклешеди, шималында Ставрополь край бла, кюнчыгъышында Къабарты-Малкъар Республика бла, къыбласында уа Баш Кавказ аркъаны узунуна Абхазия бла эмда Гюрджю бла. Къарачай-Черкесия кёб миллетли республикады. Аны территориясында 80-дан артыкъ миллетни келечиси джашайды. Республикада беш халкъ тамырланыбды: къарачай, орус, черкес, абаза, ногъай. Эм уллу халкъгъа къарачай саналады, халкъны адам саны 200 000-нге джууукълашады. Экинчи орунну орус миллет алады, 150 000 адам. Ючюнчю орунда уа черкес халкъды, 60 000 адам. Абаза миллет тёртюнчю орундады, 37 000 бардыла. Бешинчи орунда да ногъайлыла, 16 000-ден кёбдюле. Бу халкъла бары тарих къадарлары алай болуб, узакъ заманны ичинде тиллерин, динлерин, джуртларын, экономика джашауларын эмда къылыкъларын, халилерин, адетлерин, маданиятларын сакълаб, хоншулукъда бир-бирлерине билек болуб, кёб джылланы келедиле. Хар затда да тенглик сакъланады. Бир Аллахха къуллукъ этдирген, харамдан, гюнахдан тыйгъан уллу, кючлю ислам динни тутадыла республиканы миллетини кёбюсю. Халкъланы джашауларын ангылар ючюн шахарларына, эллерине къараргъа керекди дейдиле. Республиканы къурамына эки шахар бёлге бла 10 муниципал район киреди. Аланы ичинде 144 джерлешим барды. Аладан тёрт шахар: Черкесск, Къарачай шахар, Джёгетей Аягъы эмда Теберди. Кеслерин, джуртларын, тиллерин, тарихлерин, адетлерин сакълар ючюн Къарачай-Черкесияда хар джашагъан халкъ район къурагъанды дерге боллукъду. Къарачай район да бар, Гитче Къарачай район да бар, Абаза район да бар, Ногъай район да барды. Эмда Прикубан, Адыге-Хабль, Зеленчук, Къобан, Уруб, Джёгетей Аягъы, Хабез районла къуралыбдыла. Иш аз болгъаны себебли, тау элледен джаш адамла шахарлагъа кёчюб барадыла. Алай а республиканы промышленности, эл мюлкю, окъуу, культура джаны да терк айныб барады. Бютеу джер тюбю байлыкъла, алтындан къоргъашыннга дери бизни республикабыздадыла. Дуниягъа белгили Минги тау Европада эм мийик къаягъа саналады. Солуу джерле, Доммай, Архыз, айтыргъа, джер джандет бизни джуртубузду. Республикабызда суу байлыкъ мелхумду. 130 чакълы бир тау кёл, кёб тау суу секиртме барды. 172 суу саркъады, аладан эм уллула Къобан, Уллу бла Гитче Инджик, Уруб, Лаба. Ол суула республикада башланыб, Къара тенгизге къошуладыла. Къобан суу джыйылгъан джер барды. Республикада ишлеген Уллу Ставрополь илипинни системасы Ставрополь крайны суу бла баджарылыууну къайнагъыды. Джер ичи джерден чыкъгъан магъаданла бла байды. Таш кёмюр, сослан таш, мермер, тюрлю-тюрлю рудала эмда саз топуракъла. Бакъгъан гара суула бла термал суула чыкъгъан джерле да кёбдюле. Къарачай-Черкесия тау къырланы эмда кенг чапракълы чегетлени зонасында орун алгъанды. Чегетледе эмда тау мийикледе бай флора бла фауна сакъланнганды. Республиканы территориясында Теберди заповедник бла Кавказ заповедникни кесеги орун алады. Климаты да орта джылыды. Къышы къысхады, джайы джылыды, узакъ заманнга барады. Климатына чууакъ кюнле юлгюлюдюле. Къарачай-Черкес Республика кёбюсюне тау джерледе орун алады. Республиканы ичинде юч зона айырылады: таулагъа джууукъ тюзле, тау этекле эмда Кавказ таула. Шымалда Уллу Кавказны ал аркъалары барадыла. Къыблада уа суу айырма эмда Къабыргъа аркъа. Аланы мийиклиги 4000 метрге дери джетеди. Къара тенгизни джагъасына Морх бла Гюлхара аууш элтедиле. Гюлхара аууш бла баргъан Аскер-Сухум джол Къарачай-Черкесияны Абхазия бла байлайды. Къабарты-Малкъар бла чекде Кавказны эм мийик тау башы Минги тау орун алады. Къарачай-Черкесия промышленностьлы эмда аграрлы республикады. Территориясын эки бёлгеге юлеширге боллукъду. Шымалда химия чыгъарыу, мешнала ишлеу эмда дженгил промышленность бегирек айныбдыла. Къыблада уа къазгъан бла агъач ишлеген промышленность эмда малчылыкъ. Куршав ГЭС-де, Зеленчук ГЭС-де эмда талай гитче ГЭС-леде гидроэнергия чыгъарылады. Дагъыда регионда туризм, альпинизм эмда курорт къуллукъ уллу магъаналыды. Республика кёб махтаулу джашла, къызла ёсдюргенди. 2011 джылдан бери республикагъа Темрезланы Баспийни джашы Рашид башчылыкъ этеди. Багъалы элчиле, эллеригизни юсюнден хапар айтыр мурат бла, сизни хар барас кюн сайын «Эл бла элчиле» рубрикагъа чакъырабыз. Келир эфирде уллу джуртну, ата джуртну, Учкулан ёзенни юсюнден айтырыкъбыз.